Panas apa itu, kan? Ya, Kak, dinna cepet, Kak. Kak. Ke komando. Oh, ya, maaf, ya. Dinna, Herul. Rul. Langkeng peneket. Cuman bakar kok. Sampai dah, udah. Di, terus ke jalan tuh, Cek. Cek, Cek, ke jalan, Cek, ke kanan. Di, ya, cari. Offside. Sini, sini, Cang, sini, Cang. Cari. Di, terus ke jalan, siapa? Anu, Umi, Noni, hari ulang tahun, joget-joget, tempel-tapel. Kok nyarong-nyarong? Kaget. Sangkura pati kelinting. Aduh, kaget jadi cuk punya. Oh, nyaksa aku ada. Ada terkait. Ada ya, apa? Ada itu, link akhirnya pada anu, deh, Pak. Suruh bareng. Pada bareng, so, pada bareng hari itu. Oh, terkait lagi. Oh, ya, col polè, col polè. Sip. Ya, segaya, Pak. Jalan. Ngater. Bro. Iya, iya. Jaga, jaga, jaga. Yun. Baca lem, Yun. Eh, sampai no. Wes. Amir, Amir. Wes, Pancoran Mas.